Atur pamungut titiang. Titiang ngwanonin manggala unen saking Banjar Sawangan. Manggala unen mapitegep malih mantuka ring tetekan sane polih amongan ngremba Ida Batara Unen saking Banjar Sawangan masolah ring rahinane mangkin, inggih punika tetekan dangin desa lan tetekan kauh belang. Nggih. Tetekan dangin desa lan tetekan kauh belang. Prajuru Unen mapitegep malih mangda nampek-nampekin raga iriki mapupul ring madyaning mandala. Genah Ida Batara Unen ngaturang ayah masolah. Mangda kaboh-boh, mangda sayaga rikalané pacang ngremba Unen Ida Batara masolah. Mangda pisan tetekan dangin desa lan tetekan kauh belang. Mangda iriki mapupul ring madyaning mandala. Sakika teges malih saking manggala unen Banjar Sawangan. Suksma. Thank you. Ida ring sisi kaler. Mangda jebos sampunang dumun aturina ngranjing para atiti bakti. Duaning palalawatan Ida Betara saking Lantang Bejeg ring sisi sampun rauh. Nah, pacang aturin titiang malih jebos ngranjing sapisanan ka jeroan. Nggih, ledang ring angga jaga baya sané bertugas ring lawangan kaler, sisi kaler. Terus sané mangku, sayaga ring pelaparan pamapan ring jaba sisi. Swasti prapta katur ring Ratu Surya titiang, semeton titiang saking panyungsung palawatan Ida Betara saking Suci Denpasar. Saduaning Ida Betara sampun napak raris kiring-kiring nasar madyaning mandala Pura Dalem Karang Kumo. Malih apot-pot Ida sampunang polih galah pamargi. Pacang sapisanin aturin titiang ngranjing ka jeroan ngaturang sembah bakti. Sakémaon, masandekan riin pundut palawatan Ida Betara nggih. Titiang ten aturin dumun pacang malinggih ring Balé Agung, pasanakan Ida Betara. Malih apot-pot pacang aturin titiang sapisanan ngranjing ka jeroan. Duaning puniki pamedek kantun ngaturang sembah bakti. Ngiring pundut dumun palawatan Ida Betara. Jaga bayan titiang, pecalang titiang sampun sayaga ngencerang ring tengah sisi lawangan kaler. Nggih. Rahajeng swasti prapta sampun sida raris ngalunganing palawatan Ida Betara. Panyungsung sameton titiang saking Suci Denpasar. Ayo nggih, suksma. semeton titiang saking Suci, panyungsung saking Suci, durus aturin ngranjing ka jeroan. Nggih, duaning Ida Pelalawakan pacang katurin musa nonton ring ugra pakulun biang Ida ring musa ring Dalem Karang Boma. Sampun puput, aturang sembah bakti raris, aturin titiang malinggih Ida ring Balé Agung. Nggih. Niki sanetan titiang riin pamuspan Ida dané sareng sami. Tiosan ring semeton saking Suci menang riin, menang. Nggih. Menang riin. Terus jaga baya, atensi rika ring lawangan kaler. Inggih, durus Pelalawakan Ida Betara, pundut ring ajeng Ida Parahyangan Ida ring Dalem, Ida ring Karang Boma, raris becikang, linggihang, linggihang kadi Pelalawakan Ida Betara, ampun-ampun, itu pasucian, durus sané tiosan, durus ngrereh genah malinggih. Sané jaga ngaturang prani wangi, mangda taler kaetang prani wangi dué, malih jebos dané mangku pacang antep nguningayang prani dué sareng sami. Nggih. Nggih. Terus ngrereh genah malinggih panyungsung sareng sami. Om Om Nggih. Rahajeng rauh napak iriki ring natar Parahyangan Ida Betara ring Muterin Dalem Karang Bima. Parahyangan Ida Betara, bau saget pawewuhan guru jejer dalem paduka. Ohat. Ring para panyungsung sami, lelawatan Ida Betara, saget pawewuhan guru jejer dalem paduka. Aturin titiang nuhun. Indik lelawatan Ida Betara saduaning. Asiki bakti, bakti, mapangliasan, mapangetan, Risampune tutup bareng asiki bakti ngaturang sembah bakti. Rikala punika, harus aturin titiang. Pelelawatan Ida Betara saking parerepan Dalem Pamusik. Saha para panyungsung Ida Betara. Pelalawasan Ida Betara saking Pereretan Pura Geger Jagam Pemutih ngranjing ka jeroan. Sakémaon menalika tosekan punika genah, duaning panyungsung ring pelalawasan Ida Betara Pura Geger Jagam Pemutih akéh pisan menalika niki. Utamayang titiang puniki ring jaba mangku kados Ida Betara, Prajuku, Pamarekan, Pragina, punika sané icukang titiang riin ngranjing ring jeroan. Sakémaon, duaning puniki titiang bosen genah, menawi tan bisa mangkat antuk puniki ngranjing sami ka jeroan, titiang nunas mangdané ledang mangkat riin. Turut linggihan dumun pelalawasan Ida Betara. 2 meter, 3 meter, 2 meter, dikit. 6 meter, 8 meter. Ring panyungkung pelawatan Ida Betara saking Banjar Kawangan. Ring Sriguru, kalau ring Jago, Gayo, Sekarang, Guru dalam Karang Bumi. Riantukan panggih titiang, inggih Ida Betara sampun tanduk-tanduk manumanya pacang matemu ring kalangan agung madyaning mandala. Kacumawon, uning pelawatan Ida Batara saking Purerehang Guru Jagat dalam pamektus mangkin. Maparidasa, bapa nguningang Hyang Satu. Hidup kalangan waktu Hyang. Riput manumanya sampun puput patulungan. Atur titiang dumun ngadeg dumun ring madya mandala. Sinambi majantokan puput Hyang Satu Ida Batara pacang notot ring jeroan. Pinasida ring angga jaga baya sane bertugas ring sisi kaler, lawang kaler. Mangkene para atiti bakti sane ayaka ngaturang sembah bakti. Saduane mangda kaboska trisapune puput Ida Batara matemu ring kalangan agung. Jaga atur titiang galah mangda wenten piameng raris. Ida Betara ring pererepan geger Dalem Pabuké. Dingeh raris aturin pamati ngranjing malinggih ring Balé Agung. Duaning uning pelawatan Ida Betara pacang sami-sami ngamargiang paniti pamangkes.